Estos 5 lugares te demuestran que la naturaleza puede ser más sorprendente que cualquier escenario de película. Salar de Uyuni, Isla de Socotra, las cuevas de las Luciérnagas, Pamukkale y el lago Gilie son destinos que desafían la realidad. Pero lo mejor de todo es que puedes visitarlos y comprobar por ti mismo que son tan impresionantes como parecen en las fotos. ¿Cuál de estos lugares te gustaría visitar primero? Déjamelo saber en los comentarios y no olvides suscribirte para más destinos increíbles como estos. Hasta la próxima, viajeros.